Agoo, niimɛi, naamɛi. First, mikɛɛ mamimɛi kɛ papamɛi, shi akɛ mikpa wiemɔ, akɛ mikɛɛ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, bii kɛ nyɛmimɛi, miikpee nyɛ kɛmiiba channel nɛɛ nɔ ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ hu wɔba shɛ, wɔbakase nii, kɛ nyɛkwɛ mi lɛ, he ni miyɔɔ, bɛ nyɛnaa nɔ fɛɛ nɔ live. Okay, wɔ, na mi grandfather. Maha ni e-introduce ehe koni eha wɔ history fioo kɛtsɔ Gamɛi he, akɛ akɛ Gabii. Miikase Ga waa ei. Okay, wɔ, e-waste time kwraa. Kɛ first time ni ona mi lɛ, atsɛɔ mi Ataa Nii Yemo. Mikɛɛ mi Ga patois ni. Ejaakɛ akɛɛ mi Ga, miyɔɔ Dadabi Ga, Sɛsɛ Ga. Shi miikase fiofio kɛmiiba hewɔ. Subscribe mɔ to channel nɛɛ, koni ojɛ oha mɔ fɛɛ mɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ebakwɛ. Ni wɔ grow together. Kɛ entrepreneur ji bo, businessman ji bo, Ganyo ji bo, ni otaoɔ ni obawie a little history about ohe aloo whatever, obaanyɛ oba invite mɔ mi maba ni wɔwie, wɔheee bo shika, free ni. Hewɔ, ja oha mɔ fɛɛ mɔ ni okɛɛ mɔ fɛɛ mɔ. Okay, daa, ofainɛ, makpee bo kɛba mi channel lɛ nɔ. Nɔ ko he ni mi-start ni mikɛ educate Gamɛi ni yɔɔ ablotsiri, diaspora, ni wɔle wɔsɛɛ wiemɔ po wɔnyɛɛɛ wɔwie lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ makpee bo kɛba, ofainɛ ni o-introduce ohe otsɔɔ mi viewers lɛ. Jogbaŋŋ. Yoo. Tswa ni manye aba ei. Yao. Yao. Jeee wɔgbɛi kome. Tswa manye aba. Yao. Nii nɛɛ, eŋɔɔ minaa akɛ oblahii nitsumɔ ni amɛkɔ amɛfɔ amɛnɔ nɛɛ, eji nitsumɔ ni eyɛ he miishɛɛ, ejaakɛ onukpai esa ni amɛto gbɛji anɔ nɛɛ ni akɛtsɔse wɔbii kɛ oblahii ni baa ni amɛle wɔsɛɛ shi. No hewɔ mi lɛ, eka mitsui nɔ krɔŋŋ akɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo loo wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ kɛ tsutsu blema nitsumɔi nɛɛ, wɔhiimeji ni yɔɔ, wɔ krɛdɛɛ esa ni wɔkɔ wɔfɔ wɔnɔ, ni jeee oblahii lɛ po baatsi wɔ. No hewɔ enɛ omanye ni, ni nitsumɔ ni he hiaa wɔ. Yaa, mi ni yɔɔ, migbɛi fɛɛ ji Ali Anum Mensah Yemo. Shi mifo lɛ kuku, gbɛi fa kɛtsɔ hewɔ mɛi pii tsɛɔ mi Ali Yemo. Ni Lɛshi akutso, he ni awulɔmɛi, wulɔmɛi yɛ Lɛshi lɛ, jɛmɛ mijɛ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni obaana ni atsɛ lɛ Yemo lɛ, ŋwanejee ko bɛ he akɛ ejɛ La Lɛshi, La Lɛshi. Lɛshi lɛ, jɛi ji he ni akɛ wulɔmɛi, atoɔ wulɔmɛi kɛjɛ yɛ Lɛshi, yɛ La. Now, wɔ oblahii lɛ, bɔ ni afee ni amɛna nɔ ni ji Ga. Kɛ abu abɛ akɛɔ akɛ Ga sɛɛ gbɛ ji gbɛ. Ni lɛɛlɛŋ kɛ okwɛ ŋmɛnɛ, wɔmaŋ Ghana fɛɛ, Ghanabii fɛɛ ebato shi yɛ Ga. Otsɔ Kaneshie, Sowutuom, Tabora, Kaneshie, Achimota, Teshie, La, Nungua, Tema, Tema lɛ, ni Kwame Nkrumah to lɛ akɛ nitsumɔ he maŋ ni afee harbour yɛ jɛi. Lɛ wɔnyɛmimɛi ni jɛ Ashanti kɛ he sɔɔtee Volta Region titri ji mɛi ni po ni fa yɛ jɛi. Shi ebɛ naakpɛɛ, ejaakɛ Gamɛi ŋkpaiyeli mli lɛ, Gamɛi diɛŋtsɛ ayɔɔ, ashɛɔ ŋkpaiyeli lɛ he ko ni akɛɔ akɛ ni Ablekuma abakuma wɔ. Nakai wiemɔ ni ji suɔmɔ kɛ gbɔmɛi atsamɔ kɛ mɛi ekomefeemɔ, sɔlemɔ ni yɔɔ Gamɛi aŋkpaiyeli mli. Gamɛi shweɔ akɛ gbɔi, kɛ akɛɛ Ablekuma gbɔi, Gamɛi kwaaa gbɔi. Amɛsɔleɔ akɛ gbɔi abafutu amɛ, ni amɛkɛ amɛ afee ekome. No ji Ga sɔlemɔ, Ablekuma abakuma wɔ. Kɛ aye ŋkpai lɛ, ni akɛɔ akɛ tswa, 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 manye aba, yao. Jeee wɔgbee kome, yao. Tswa, manye aba, kɛkɛ akɛɛ yao. Yao lɛ ni Gamɛi kɛɔ, wiemɔ wulu loo jɔɔmɔ henɔhelemɔ ni. Yao loo hiao. Yao, obaana akɛ gbii ni yɔɔ otsi mli lɛ, Soo ji nɔ ni atsɛɔ lɛ yao. Ni Gamɛi kɛɔ akɛ Soobii, Soobii, Soobii. He ni nakai wiemɔ shikwɛɛ jɛ ji wɔ tsutsu blema Mizraim. Kɛ akɛɛ Mizraim, bianɛ mɛi pii leee. No ji Egypt. Egypt ji Mizraim. Ni Mizraim, he ni Pharaohmɛi yɔɔ tsutsu kɛ amɛnilee. Jeŋ koji kpawo fɛɛ heɔ awoɔ mli bianɛ akɛ Egypt ji he ni nilee shikwɛɛ jɛ. Nilee yɛ tsofatsamɔ, ŋulamii ashikpamɔ, kɛ niŋmaa, nɔ ni atsɛɔ lɛ paper bianɛ loo wolo lɛ. Mizraim loo Egypt bii klɛŋklɛŋ fee wolo. Ni nakai wolo lɛ, afamɔ jwɛi kɛjɛ Nile faa mli, aloo faa ni kã Egypt, ni atsɛɔ lɛ Nile lɛ. Nakai jwɛi ni kwɛɔ yɛ mli lɛ, obaana akɛ ekwɛɔ yɛ wɔkpaakpoi fɛɛ amli yɛ biɛ. No ji nɔ ni wɔnyɛmimɛi, wɔbaakɛɛ Ewes loo Ayigbemɛi, amɛfamɔ ni akɛloɔ saa. Ni kɛ mikɛbaaba shia, Nile faa ni atsɛɔ lɛ Nile lɛ, no ji nɔ ni ji Nai Gamɛi, kɛ akɛɛ Nai wulɔmɔ. Nai wulɔmɔ, Nile wulɔmɔ ni. Wiemɔ etsake. Hewɔ kɛ Nai wulɔmɔ ye ŋkpai lɛ, nyɛbaanu akɛ, ekɛɔ akɛ Nai, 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 Nai. Nile. Ni kɛ okwɛ Gamɛi kɛ Twimɛi kɛ Ewes titri lɛ, faji ji nɔ ni amɛkɛshwɛɛɛ. Efee tamɔ jamɔ nii. Hewɔ kɛ oba Ga nɛkɛ, obaana akɛ Ga Mashie ayɛ Kɔɔle wulɔmɔ, ayɛ Nile, Nai wulɔmɔ, ayɛ Sakumɔ wulɔmɔ, ayɛ Kpeshi Bɔɔshɛlaa, Kpeshi wulɔmɔ, kɛ oshɛ Osu lɛ, Klɔte wulɔmɔ, kɛ he fɛɛ kɛyaa hu kɛtee kɛyagbe Adaŋme fɛɛ. Ejaakɛ mɛni hewɔ? Gbɛ ni afã kɛjɛ Egypt ni aba Nile loo Shwilao. Mishɛ he ko, he ko. Nile lɛ, egbɛi yɛ Ga mli ji Shwilao. Shwilao lɛ, no haa kɛ, no akɛduɔ niyenii, ni niyenii baa yɛ Egypt. Ni Middle East fɛɛ nakai bei amli lɛ, Egypt ji he ni niyenii yɔɔ kɛ ninamɔ yɔɔ. Hewɔ be fɛɛ be lɛ, Egypt ni eyɔɔ jɛi, amɛyɛ nɔyaa fe maji ni yɔɔ Middle East fɛɛ. Nakai he ni, nilee kɛ ninumɔ kɛ kusum ji mɛi ni fã gbɛ kɛjɛ jɛi. Wɔmɛi diji fɛɛ jɛi wɔjɛ. Ni wɔbagbɛ wɔshwã yɛ Nigeria kɛ Kenya kɛ Uganda kɛ South Africa kɛ wɔ Ghana nɛɛ bii fɛɛ kɛ Ashanti kɛ mɔ fɛɛ mɔ. Oh, Africa countries lɛ pii, Egypt, wɔ fɛɛ wɔjɛ. Egypt ji mɔ fɛɛ mɔ ni ji mɔ diŋ lɛ. Egypt. Egypt ji he ni ejɛ. Ejaakɛ anthropology ni ji gbɔmɔ adesa shikwɛɛ nikasemɔ, ni blɔfomɛi tsɛɔ lɛ anthropology lɛ. Leading anthropologist ni amɛle, ni amɛŋma fɛɛ bianɛ, akɛɛ Africa ji he ni abɔ gbɔmɔ adesa yɛ klɛŋklɛŋ. In fact, leading historical books fɛɛ bianɛ e-confirm without any question akɛ Africa is the cradle of mankind. No hewɔ, asumɔɔ oo, asumɔɔɔ oo, gbɔmɔ klɛŋklɛŋ ni ji Adam, ni Nyɔŋmɔ bɔ, mɔ diŋ tuuntu ni. Ni Signs of nii lɛ, scientific evidence pii eje kpo. Mɔ ko tamɔ Professor Leakey, British archaeologist, enii lɛ eŋma kɛ mɛi krokomɛi. Biological laws ni yɔɔ, loo mla ni yɔɔ science of biology lɛ, law kɛɛ you can obtain white out of black. Ni ji obaanyɛ ona eyɛŋ kɛjɛ ediŋ mli. But you cannot get black out of white. Ni tsɔɔ akɛ onyɛŋ ona ediŋ kɛjɛ eyɛŋ mli. Ni the same law of biology kɛɛ black is dominant and white is recessive. Ni tsɔɔ akɛ ediŋ yɛ hewalɛ fe eyɛŋ. Ni tsɔɔ akɛ atale diŋ ni miwo nɛɛ, kɛ afɔ he aahu ni akɛ bleach kɛ samla fɔ he aahu lɛ, ebaanyɛ eyɛ. Shi white T-shirt ni owo nɛɛ, onyɛŋ ni ofɔ he ni etsɔ black. No ji nɔ ni law, the law of biology. This is the law. Ni e-confirm akɛ Ataa Nyɔŋmɔ bɔ. Hewɔ obaabi akɛ, te fee tɛŋŋ ni blɔfomɛi ba? Blɔfomɛi kɛ kooloi kɛ nɔ fɛɛ nɔ, environment shape amɛ. Hulu shishi wɔyɔɔ. Kɛ otee India, obaana amɛdiji yɛ jɛmɛ. Obaana India blɔfomɛi, obaana India mɛi diji ni amɛdi fe wɔ. Mɛi diji lɛ komɛi nɔ dɔŋŋ kɛtee Australia, ni atsɛɔ amɛ Australia Aborigines. Shi kɛji oyaje he ni snow nɛ yɛ, ni hulu etsooo lɛ, automatically nɔ, odiŋ lɛ baabɔi yaa. Ejaakɛ onaaa hulu. Ni hewolo diŋ lɛ, another jacket ni. Ataa Nyɔŋmɔ bɔ no koni e-protect bo kɛjɛ hulu lɛ direct ultraviolet rays lɛ. Ni eka, ni nɛ, koni ola faji lɛ aka suffer. Ni nɔ ni yɔɔ Professor Leakey, ni nɛ, e-research record ni eŋma. Ebatsa archaeology yɛ Tanzania, yɛ Ngorongonjo Valley. Lɛ ji the leading archaeologist loo anthropologist ni enyɛ e-establish akɛ gbɔmɔ awui ni ebatsa, ni e-discover, aya test nakai awui lɛ yɛ je nɛɛ mli scientific nii lɛ fɛɛ, research fɛɛ. Ana akɛ shi gbɔmɔ diŋ wu, gbɔmɛi diji awui ni ebatsa, nomɛi etsɛ fe wu fɛɛ wu ni ana yɛ any continent. Asia, Europe, America. The human bones ni e-discover yɛ Tanzania, yɛ East Africa, no ji the oldest bones. Hewɔ e-establish akɛ gbɔmɔ ni etsɛ yɛ je nɛɛ mli lɛ, Africa ana ewu yɛ. No hu lɛ hu jeee mi mikɛɔ. Nibii lɛ fɛɛ mi-quote source of information. Ni kɛ mɔ ko ta he ko lɛ, ona akɛ jeee mi, mita anaanu adesa ko kɛkɛ. Hewɔ wiemɔ ni yɔɔ nɛɛ, miikpa miiwo wɔnyɛmimɛi diji fɛɛ atoiŋ akɛ, mɔ ni ole akɛ bo Nyɔŋmɔ bɔ first, bɛ yaa ni oyashã mɔ, ni oyakã shi, ni owɔ. Kɛ mɔ diŋ ji bo ni ole nɛɛ, miikɛɛ bo akɛ jeee mi Ali Yemo miikɛɛ, shi nilee ni egbɛ eshwã ni, wɔ ni wɔtaoɔ nakai nilee lɛ. Ekolɛ nɔ ni wa yɛ sane nɛɛ mli ji, Nyɔŋmɔ bɔ hejɔlɛ he yɛ Africa eha wɔ. Hejɔlɛ naa wa tsɔ, hewɔ wɔjwɛŋ, wɔmiifee anihao, ejaakɛ kɛ ote shi ana akpakpa tso. Ŋkɔ tso nɔ, ŋtse. Leebi nɛɛ miye akpakpa ekome. Ni lɛ first. Aduŋ ko kwraa lɛ hu ena nibii lɛ, hewɔ ebahi biɛ nɛɛ. Jeee mi mitsɛ lɛ. Be ni wɔyɔɔ nɛɛ eyɛ tso nɛɛ nɔ. Be nɛɛ eyɛ tso nɛɛ nɔ. Eyeɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ shia nɛɛ. Nakai ji mi nɔ ni heɔ miyeɔ akɛ Nyɔŋmɔ ha wɔhe jɔ wɔtsɔ yɛ Africa, no hewɔ wɔtsɔ ayuɛnlɔi. No hewɔ, he ni mishɛ, migeneralize he ni mɛi diji jɛ, ni nɛɛ kɛ amɛseshi. Maba Ga nɔ mli fioo, ejaakɛ minabi lɛ kɛɛ nɔ ni hewɔ ekɛ mi ba sane nɛɛ gbaa, koni ana Gamɛi ahe, he ni wɔjɛ, he ni wɔjɛ. Hewɔ, kɛji nɔ ni mitsɔɔ nɛɛ, Gamɛi agbɛfaŋ he ni ajɛ yɛ East Africa, ni abaje, ajɛ East kɛba, ni abato Ga. Jeee Ga pɛ, wɔ Ghana nɛɛ fɛɛ kɛ maji fɛɛ ni yɔɔ, Ashanti jio, obaanu akɛ ancient empire, Songhai, kɛ Mali, kɛ Ghana Empire. Ghana Empire ji naagbee nɔ. Hewɔ wɔnyɛmimɛi Akantsɛmɛi amɛje jɛi titri. Hewɔ Akanmɛi amɛjɛ Ghana Empire mli kɛtsɔ north kɛba Techiman. Wɔ history ni yɔɔ written history, very well recorded history of short history of the Gold Coast, kɛ J.E. Ward mɛi. Amɛkɛɛ Akanmɛi ni amɛba, amɛto Techiman, amɛ fɛɛ. Shi amɛtsɔ north kɛba. Hewɔ no tsɔɔ akɛ amɛyɛ ntsɛ north lɛ hu la yɛ amɛmli. Ni kɛjɛ Techiman dani amɛbɔi mligbalamɔ, Ashanti tse amɛhe, Fante tse amɛhe. Hewɔ Fante lɛ, efã ati, no ji Fante. Kɛ Akuapem kɛ Kwawu kɛ nibii ni amɛjara amɛmli. Enɛ lɛ mikɛ no tsɔ yɛ. Shi wɔ Gamɛi hu, wɔ ni wɔba wɔtsɔ Nigeria gbɛ. Nigeria, hewɔ Gamɛi tuuntu lɛ, obaana akɛ Ga wiemɔ, original Ga wiemɔ, etamɔ Yoruba. Ni gbɛfaŋ esa ni wɔnu shishi akɛ kɛ aya, anyɛɛɛ ni ajɛ he ko tamɔ Egypt kɛtsɔ Sudan kɛ Ethiopia nɛɛ, ni anyiɛ nyiɛmɔ nɔ aahu ni awa. Shi bɔ ni eba lɛ ji, kɛ etɔ mɛi komɛi, kɛkɛ amɛto shi. Aloo ni aba hiimeji kɛ yeimeji ni amɛnyɛɛɛ amɛba dɔŋŋ, kɛkɛ amɛto shi. Ekolɛ abaashi oblahii kɛ oblayei fioo ni amɛkɛ amɛ ahi shi. Hewɔ nɛkɛ ji bɔ ni wɔmaŋ too kɛjɛ ancient Egypt kɛ Sudan nɛkɛ aba lɛ aahu. Hewɔ Nigeria ni abato lɛ, wɔ tsutsu historians aloo blema nikadilɔi kɛɛ wɔ akɛ he ni Gamɛi kɛ wɔ Yoruba nyɛmimɛi bahi lɛ ji Ile-Ife yɛ Yoruba maŋ, ni ji Nigeria. No hewɔ lɛɛlɛŋ akɛ kɛ obo Ga wiemɔ toi kɛ Yoruba wiemɔ, onuɔ Yoruba wiemɔ lɛ komekome yɛ Ga mli. Ni nɛɛ tamɔ gbogbo. Yorubabii hu kɛɔ gbogbo. Nyɛbaanu akɛ Fela lala ko, ni ekɛɔ akɛ Oli gbogbo. Enɛ. Agbɛnɛ gbɛi ni awoɔ, ni Ga, titri Ga Mashi bii woɔ, lɛ hu Yoruba gbɛi titri, shi Gamɛi etsake hiɛ fioo. Mɛni ji gbɛi? Yorubabii amɛyɛ gbɛi Adekotumbo, Ademola, Adebayo, Adesanya, Adekunle. Nakai Ade, Ade, Ade fɛɛ, Nyɔŋmɔ yijiemɔ akɛjeɔ shishi. Shi ni Gamɛi bahi biɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ amɛsumɔɔɔ ni ana akɛ Nigeriabii ji amɛ. Hewɔ amɛtsake Ade lɛ, amɛfee lɛ Ade. Hewɔ Ade ni obaana fɛɛ yɛ Ga Mashi lɛ, Ade ni, Ade Koka. Obaana mɛi komɛi amɛwoɔ lolo, Ade Koka mɛi kɛ nii. He ni ojɛ akɛtee. Miitsɔɔ mɔ fɛɛ mɔ ni okɛ oshikwɛɛ he miitee lɛ, bɛ bo moŋ oye ohe awui. Ni nɛɛ, obaana akɛ kɛ okwɛ Nigeria film bianɛ, Igbobii lɛ titri, kɛ awie ni nɔ ko ni amɛkpɛlɛɛɛ, amɛbaakɛɛ mba, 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 mba. Gamɛi kɛɛ eba nɔ. Eba, okay. Eba nɔ. Amɛkɛɔ mba nɔ. Mba nɔ. Amɛkɛɔ mba nɔ. Ga kɛɛ ebaaa nɔ, ebaaa nɔ. Bɛ different bɛ mli. Anɔkwale. Hewɔ he ni wɔjɛ ni. Hewɔ ajɛ jɛi atsa nyiɛmɔ nɔ. Okɛ Ewes lɛ, Aŋlɔbii lɛ. Aŋlɔbii lɛ la amɛbaka yɛ Dahomey. Dahomeybii lɛ ye amɛnɔ aahu dani amɛtse kɛba Ketu. Ni nɛɛ Ŋɔtse yɛ Dahomey ji he ni amɛhi. Dahomeybii ye amɛnɔ ni amɛjo foi. Ofainɛ, no akɛ Ewebii lɛ, akɛ no mli lɛ Gabii ji amɛ aloo? Mashɛ jɛmɛ. Okay. Ewebii amɛkɛ Gamɛi shara, amɛkɛ amɛ nyiɛ kpakpa kɛba. Shi amɛba, tamɔ bɔ ni miwieɔ, amɛbaka, amɛtsɛ yɛ Dahomey. Dahomey no ji Benin bianɛ. Shi Gamɛi tsa nɔ kɛba. Nɔ ni otsɔɔ kɛ mawie he kuku ni wɔya nɔ. Ni Gamɛi bahi shi lɛ, Maŋtsɛ Okaikoi yi nɔ, ni ji Ga Maŋtsɛ Okaikoi. Enyɛmi nuu ko ni atsɛɔ lɛ Ashaŋgbɔ. Ebata Ga sɛi nɔ. Shi ekɛɛ Gamɛi yeee amɛbuaaa maŋtsɛmɛi. Amɛkɛ anɔkwale sɔmɔɔɔ maŋtsɛmɛi. Hewɔ lɛ eyeee maŋtsɛ dɔŋŋ. No hewɔ loo ewekumɛi kɛ asafoi kɛ sɛi, Ga sɛi diɛŋtsɛ, ni etee eyahi Ayigbe. Hewɔ Togo nɛɛ ji he ni eyahi. Nakai maŋ ni Gamɛi yahi nɔ, atsɛɔ jɛi Anɛhɔ. Anɛhɔ kɛ Glidzi. Hewɔ kɛ otee jɛi ŋmɛnɛ, obaana Gamɛi kɛ Ga gbɛi, shi amɛwieee Ga, amɛwieee Ewe. Shi amɛ Ewe wiemɔ, eyɛ nyaa, ebɛ gidigidi tamɔ Aŋlɔ diɛŋtsɛ. Amɛyɛ jɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Amɛyeɔ Hɔmɔwɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Bianɛ kɛ aye Hɔmɔwɔ yɛ Ga, amɛfaa amɛ onukpai kɛbaa Ga kwraa, amɛbatsaa Ga maŋ nɔ, ayeɔ Hɔmɔwɔ. Obaana atsɛɔ amɛ Ayikwei, kɛ Okaikwei, kɛ Dede, kɛ Kɔkɔi, kɛ Kwei, kɛ ekomɛi amɛkɛ Ayigbe etsa nɔ, Kweivi, kɛ Ashɔŋ, kɛ Ashɔŋvi, kɛ Ashɔŋga, kɛ nii nɛɛ Kɔkɔi, amɛwoɔ fɛɛ, Dede kɛ nii fɛɛ amɛwoɔ. Gamɛi ni. Amɛjɛ biɛ ni amɛhi shi yɛ jɛi. Ni amɛtee lɛ, wɔnyɛmimɛi Ewes lɛ, amɛkɛ Dahomey wu ta lolo, Dahomey ta amɛbaye amɛnɔ. Hewɔ nii nɛɛ Ewes lɛ tsɛ amɛ Gamɛi ni amɛwa amɛ, ni amɛkɛ Dahomeybii lɛ, aloo Beninbii lɛ anɔ. Ni amɛ hu amɛkɛɛ Ewes lɛ akɛ, kɛ anɔ ata, amɛmiitao ni amɛbawa amɛ Gamɛi, ni akɛ Akwamubii anɔ. Ejaakɛ Akwamubii ji mɛi ni gbaa Gamɛi anaa kɛ tawomɔ. Akwamubii lɛ doo naa amɛ, amɛnɔ. Hewɔ amɛkɛ Gamɛi nɔ, kulɛ Gamɛi jeee ŋshɔ naa amɛyɔɔ. Amɛyɛ Ofankɔ kɛ nii nɛɛ Pokuase gɔji naa mli. Jɛi ji Ayawaso. Ayawaso lɛ, jɛi ji Gamɛi capital first, ni amɛshwere, ni amɛya nɔ. He ni John Tɛɛ yɔɔ, shi Ayawaso lɛ, akrowa, etsɔ akrowa bibioo bianɛ. Eyɛ Asofaŋ kɛ nii nɛɛ sɛɛ yɛ jɛmɛ. Shi Gamɛi capital in the 18th century gbɛ fɛɛ Gamɛi. Ni amɛmaŋtsɛmɛi tamɔ Owula Maŋkpɔŋ Okai, kɛ Okaikoimɛi, kɛ nii jɛmɛ amɛye amɛlumɔ yɛ jogbaŋŋ. Shi Akwamubii nɛɛ kɛ amɛ nɔ aahu ni amɛdɔŋ kɛjɛ jɛmɛ kɛba ŋshɔ naa. Hewɔ nakai nijiaŋ wujie ha Ashaŋgbɔ nɛɛ, ekɛɛ eyeee maŋtsɛ dɔŋŋ. Shi tamɔ blɔfomɛi baakɛɛ sabotage. Gamɛi nɔŋŋ nyiɛɔ shishi kɛ anɔ, amɛ nɔŋŋ amɛ, hewɔ Gamɛi shishinyiɛmɔ jeee ŋmɛnɛ. Miwie nɛ, koni akadi Ganyo fɛɛ Ganyo he ni oyɔɔ, ni okadi akɛ wɔbɔi wɔhe shishinyiɛmɔ etsɛ ni eha ni aya nɔ. Nakai shishinyiɛmɔ no ha nɛkɛ Ashaŋgbɔ nɛɛ amɛtsɛ ni ji Owula Maŋkpɔŋ Okai. Owula Maŋkpɔŋ Okai lɛ eŋa ji Dɔde Akai ni atsɛɔ. Obaanu akɛ Ga maŋnyɛ ko, shi eyitso wa. Atsɛɔ lɛ Dɔde Akai. Nakai shishi ni anyiɛ ewu ni ji maŋtsɛ, Owula Maŋkpɔŋ Okai. Be ni awu ta, Gamɛi komɛi miitswa tu tsofa folo ni amɛkɛtɛ wooo tu lɛ mli. Blɔfo baakɛɛ sabotage. Hewɔ ni ena nakai lɛ ni ekɛɛ ta ni awu wɔ nɛɛ, Gamɛi wɔyeŋ kunim. Shi lɛ maŋtsɛ hu lɛ, ewu ta kɛgbe naa, ejaakɛ nakai tsutsu blema, kɛ awu ta ni aye nyɛnɔ, maŋtsɛ abaafo eyitso. Eyitso akɛ baaya ni akɛbɔ amaniɛ akɛ aye nyɛnɔ. Hewɔ ekɛɛ, nii nɛɛ, eta shi ni awu ta ta ni afo eyi ni akɛya. Hewɔ lɛ diɛŋtsɛ ebaagbe ehe. Hewɔ etsɛ esapatei lɛ kɛ ta wulɔi asafoiatsɛmɛi kɛtee sɛɛ. Ni lɛ diɛŋtsɛ ekɛɛ ebaatswa ehe tu. Shi ebaafee okadi hu etsɔɔ Gamɛi. Hewɔ akɛ ayilɔ akpa etsitsi nɔ, ni akɛ ŋai akpa ekotosɛɛ. Shi kɛ etswa ehe tu ni egbe shi ni eyabu shi lɛ, ni ediŋ lɛ ba ŋwɛi, baaye Ga maŋ nɔ. Shi kɛ egbe shi ni ekaje, ni ayilɔ ni yɔɔ etsitsi nɔ ba ŋwɛi, no lɛ Gamɛi baaye kunim. Ni nibii enyɔ nɛɛ, emli fɛɛ eko ni baaba, ebaanyiɛ Ga maŋ sɛɛ aahu kɛyashi naanɔ. Ni etswa ehe tu ni ebaagbe shi lɛ, ni eyabu shi. Hewɔ Gamɛi amɛjo foi amɛshi ta, ejaakɛ okadi lɛ tsɔɔ akɛ blɔfo kɛɛ abaa defeat amɛ. Hewɔ amɛjo foi. Ni amɛjo foi lɛ, no ji nɔ ni amɛkɛba ŋshɔnaa. Shi jeee ŋshɔnaa Gamɛi je amɛshihilɛ naa. Gɔji nɛɛ mli, yɛ Asofaŋ, ni ji Ayawaso. Ayawaso aahu po kɛya Nyanawase, Nsawam fɛɛ Gamɛi control jɛmɛ. No hewɔ okadi kome hu nɛ. Hewɔ miiwie bɔ ni fee ni Ashaŋbɔ ekɛshi Ga ni etee eyaje Ayigbe. Hewɔ lɛ hu ekɛ Ayigbemɛi mɔ akɛ kɛ amɛwa amɛ, Ayigbemɛi hu abawa amɛ ni akɛ Akwamu anɔ. Ni amɛwa amɛ amɛta, Ayigbemɛi ba, abawa amɛ. No hewɔ wiemɔ Ayigbe lɛ, he ni ejɛ nɛ. Shi jeee amɛgbɛi ni. Ewes ni. Aloo aŋɔnɔ. Mɛni ji Ayigbe lɛ? Ayigbe lɛ, amɛkɛɛ tamɔ amɛfee otrumu. Ni yɛ Ewe wiemɔ mli lɛ, akɛɛ ayi. Ayi ebe mɛgbe. Ayi kɛɛ miyaa. Ayi be mɛgbe. Hewɔ Ayigbe ni, no ni Gamɛi bɔi amɛtsɛmɔ Ayigbe, Ayigbe, Ayigbe. Yɛ enɛ hewɔ. Ni yɛ Ga lala wiemɔ loo nɔ ni atsɛɔ lɛ poetry. Tsutsu lɛ, kɛ oya GCE lɛ, Ga poetry nɛɛ fɛɛ akɛbaa test bo. Abaaje shishi ni abaakɛɛ ŋmaa kɛgbe naa dani obaa pass Ga GCE. Mɛni ji wiemɔ? Akɛɛ, minyɛmi Ama oo, ekɛɛ yei, ekɛɛ banku lɛ kɛ fɔlɔ lɛ, jeee gbekɛbii aokpo, okpo fitɔ fitɔ, Adaŋ maŋtsɛ welempe, otrumu kɛ Ayigbemɛi. Ona akɛ history lɛ ebaje poetry lɛ mli. Hewɔ ni aŋmaa nii hewɔ akɛ wiemɔ lɛ feɔ lala wiemɔ. Kɛkɛ okai. Wɔ be ni wɔdara ko lɛ, enɛɛmɛi fɛɛ wɔla, no mli TV bɛ, kɛ nyɔɔŋtsere je kpo lɛ, ashwɛ yɛ nyɔɔŋtsere lɛ shi, ba repeat. Kɛ nii nɛɛ lala lɛ krokomɛi. Miitsɔɔ kɛ atɔ oblanyo lɛ nɔ, ni gbɛ etee lɛ nɔ, etee ablotsiri lɛ nɔ, mɛni eyafee lɛ nɔ, lɛ nɔ, lɛ nɔ, lɛ nɔ, lɛ nɔ. Atɔ oblanyo, naabu kɛ wiemɔ, nɔ ko gbeɔ mi. Atɔ oblanyo, naabu kɛ wiemɔ, nɔ ko gbeɔ mi. Etsɛ mi shi ni atsɛ la aha mi, mabi lɛ sane. Hewɔ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ, miitsɔɔ, tsutsu be ma, recordings lɛ komɛi ni akɛshɛjeɔ mi kɛ nii. Shi wiemɔ diɛŋtsɛ yɛ mli.